suatu guru di seluruh hukum. Tapi dia melihat Sikibidi, tiba-tiba muncul robot lagi. Tiba-tiba ada 3 masuk robot. Itu siapa? Aku adalah robot. Anda siapa? Aku adalah TV Man. TV Man. Selamat perkenalan ya. Bentar, enggak. Bentar apa yang di atas ini? Ini plus dong. Apa? Aku gak tahu dan duduk diri. Turun yuk. Eh, kami duluan. Ini sering bisa ketebak sendiri loh. Aku lebih tinggi daripada itu.
Tiba-tiba muncul dua rumput. Gede deh. Berskini rumput. Ayo, coba kita ke basuka. Ayo, itu bagus tuh. Gak ada apa-apa lagi sepertinya. Tapi kita harus pergi eksplorasi robot ini. Sebelum kita pergi, kita harus pergi eksplorasi usia robot ini terlebih dahulu. Tetap cepat di situ. Aku di sini. Tidak apa. Gede-gede juga di sini. Diam, anda akan diikat. Nah. Jangan sudah kena diikat. Lo. Aku diikat. Nanti seperti mantu bidak bulu. Mantu. Jadi ini. Siapa itu? Iya. Sibiri. Aus tuh, patut. Bisa. Iya,
Sini. Tiba-tiba semua skill itu kalah tanpa sedih. Kok ada cara bebas deh? Tidak buruk, tiba tu ada tiga kita. Aku sekarang akan pas pibu. Ia. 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 Ia.